mari kita sama-sama mendengarkan dengan saksama serta memperhatikan pembacaan manaqib daripada Al-Arif Billah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani yang insyaallah akan dibacakan oleh yang mulia Guru Muhammad Sakrani, Guru Muhammad Syarkani, yang mana beliau adalah juga termasuk anggota daripada keluarga besar Wabda warga alumni Pondok Pesantren Darussalam Martapura. Kepada beliau dengan segala hormat, waktu dan tempat disilahkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqqaha fid dini man istafahu minal ulama yahtadi bihim kullu dalin fi halaqaz zalami waz zuhala wa ikhtara minhum zuhada wal hukama wa qurrama wa faddalahum minhum arifina billahi was sifati wal asma wa'azakahum lazzatal mahabbati wa atla'ahum haqiqatal asya' minal ardi was sama. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sayyidil mursalin wa imamil muhtadin wa khatimil anbiya'i wa ala alihi wa ashabis sadatil awliya'i wa ala tabi'in wa tabi'it tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumil jaza. Amma ba' al-alim al-alamah al-arif billah Syekh Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani bin al-arif billah Abdul Ghani bin Haji Abdul Manab bin Muhammad Samman bin Haji Muhammad Sa'id bin Haji Abdullah bin Al-Alamah Mufti Haji Muhammad Khalid bin Al-Alamah Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari atau Datuk Kelampayan, dilahirkan pada malam Arba' 1942 Miladiyah di Kampung Tunggul Irang Seberang Martapura. Selama di Tunggul Irang Serang, beliau tidak menyusu dengan ibunya, hanya menghisap liur Al-Arif Billah Haji atau Haji Adu sampai kenyang selama 40 hari. Menurut keterangan beliau, kata beliau, waktu lahir itu kada bahinak 2 jam. Takunakan mamaku Jasidin. Pada masa itu Jasidin Jepang hendak menuju barang, aku tahaniakan. Jadi wali itu sudah dalam parut. Wali Jasidin itu kawalian itu dalam parut. Dan antik juga maisap liur seorang ulama besar di masa itu. Kada banyu susu kada. Nama selagi kecil adalah Kusyairi. Sejak kecil termasuk salah seorang mahfuz, yaitu beliau keadaan yang sangat jarang terjadi kecuali bagi orang-orang pilihan yang sudah ditentukan Allah Subhanahu wa taala. Beliau adalah salah seorang anak yang mempunyai sifat pembawaan lain daripada yang lain, diantaranya adalah beliau tidak pernah ihtilam. Artinya kebalikan beliau itu kada pernah termimpi. Kalau pembasah termimpi kada. Balik dengan umur. Ada sampat syaitan itu berparak. Al-alim al-alamah arif billah Syekh Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani sejak kecil selalu berada di samping kedua orang tua dan nenek beliau yang bernama Salbiah, yang memelihara dengan penuh kasih sayang namun disiplin dalam pendidikan, sehingga di masa kanak-kanak beliau sudah mulai ditanamkan pendidikan tauhid dan akhlak
oleh ayah dan nenek beliau sendiri. Nenek beliau itu pun seorang wali Allah, Sidin itu Mazub. Kelebihan itu beliau itu di mana Sidin mengambil duit, nini Sidin itu ada duit. Nah, jadi sudah nini wali, abah wali, mama wali. Dan serta belajar membaca Al-Quran. Dengan demikian guru pertama dalam bidang tauhid dan akhlak adalah ayah dan nenek beliau sendiri yang selalu berada di samping yang memimpin. Meskipun kehidupan ekonomi kedua orang tua beliau dalam keadaan sangat lemah, namun selalu memperhatikan untuk membantu dan meringankan beban guru yang mengajar anak mereka membaca Quran. Sehingga setiap malam beliau diberi sangu sebotol kecil yang berisikan minyak diberikan kepada guru Muhammad Hasan Pasayangan yang mengajar Al-Quran. Jadi Sidin berkisah, kami itu Sidin bila hujan balingkup tilam kayak ini dudukanna miris hatap, dan makanan nasi bungkus itu dibagi 5 beberapa tahun itu. Sampai-sampai artinya keluarga Sidin Gani, artinya Ikam ini sudah susah, kenapa anak di sekolahan agama kada jadi apa-apa, sudah susah kayak itu pulang Sidin. Sudahnya dari jiran-jiran keluarga tuh ada sudah susah, kenapa anak sekolah agama kada jadi apa-apa juga aja. Sidin pakai kisah sendiri. Dalam usia kurang 7 tahun beliau sudah mulai belajar di madrasah Kampung Karaton Martapura selama 2 tahun. Kemudian meneruskan ke madrasah Darussalam Martapura sampai tamat dan tidak pernah sekolah SD. Guru-guru al-alim alama arif billah Syekh Haji Muhammad Zain Abdul Ghani di tingkat tahdiri ibtadaiyah Karaton, Guru Muhammad Zainul Umar, Guru Abdul Muiz. Di tingkat tahdiri ibtadaiyah Darussalam, Guru Sulaiman, Guru Haji Abdul Hamid Husin, Guru Haji Mahali Abdul Qadir, Guru Muhammad Zain, Guru Haji Rafi'i. Nah, sampat ulun guru Haji Rafi'i ini dulu. Guru Syahran di Sanawiyah atau Ali Darussalam, Guru Haji Husin Dahlan, Guru Haji Sulaiman Yusuf, Al-Alim Al-Fadil Guru Haji Sya'rani Arif, Al-Fadil Haji Husin Qadri, Al-Fadil Haji Salim Ma'ruf, Al-Alim Al-Fadil Haji Saman Mulia, ini paman beliau sendiri. Al-Alim Al-Fadil Haji Sulaiman Abdul Zalil, guru-guru di bidang tajwid. Al-Alim Al-Fadil Haji Sya'rani Arif, Al-Alim Al-Fadil Qari Al-Hafiz Haji Nasrun Tahir. Nah, Sidin ini mungkin kada salah pimpinan dan pendiri Semih. Nah, Guru Nasrun Tahir ini. Al-Alim Al-Fadil Haji Aini Kandangan, guru khusus tasawuf dan suluk. Al-Alim Alama Haji Syarwani Abdan, Al-Alim Al-Kiai Haji Falak Bogor. Perlu ulun ceritakan sedikit. Kiai Haji Falak Bogor ini waktu guru kita itu mengaji di Jawa, sudah dikatakan beliau ini orang ya Sidin, ini orang masih remaja nih orang nih. Ini orang inya kena membidangi ilmu tasawuf, dan amun inya mati haulnya di layat orang berjuta-juta. Jadi kabar itu bukan hanyar, bukan baru. Sebelum artinya 50 tahun sebelumnya sudah kabar itu diberitahu oleh ulama di Jawa bahwa ini orang kalau haulnya berjuta-juta. Jangan pin membingungkan, kada usah dibahas lagi. Itu sudah ulama-ulama dahulu sebab ini orangnya ini nah, amunnya mati kan artinya nih haulnya kena berjuta-juta. Pas kita wah ini kan berjuta-juta haulnya. Jadi itu sudah dahulu sudah dibicarakan oleh Kiai Haji Falak Bogor. Rami guru tuh yang menceritakan dulu. Sidin bagus akhlak anak-anak kayak Kiai Falak Bogor ini. Kemudian guru beliau lagi adalah
Al-Alim Alamah Qutbi Syekh Muhammad Amin Qutbi. Ya, Sidin di Mekah mengaji satu mata aja. Tapi waktu itu Sidin bercerita, Sidin ditahan oleh Syekh Amin Qutbi ini untuk menggantikan beliau. Sampailah pada masa itu kabar itu ke Habib Zain. Habib Zain hamuk, orang kita yang hebat ini ditahan di Makkah. Jadi ujar guru Saman Mulia Alun Abasidin, kita kada usah umpatan itu, orang-orang sama-sama betaring. Kalau saya kita umpatan menyampuri itu, biarkan saja bahamuk berdua situ. Habib Zain hamuk, Syekh Amin Qutbi nak manahan. Akhirnya jar guru, aku diperintah oleh Madinah untuk bulik ke Indonesia. Ya bulik ke Indonesia itu. Itu ceritanya tuh. Sanad berbagai bidang ilmu dan tarikat dari Al-Alim Alama Arif Billah Qutbi Syekh Muhammad Amin Qutbi sampai ke Syekh Saman itu. Al-Alim Qutbi Syekh Syed Abdul Qadir Bar, Al-Alim Syekh Muhammad bin Alwi Al-Maliki, Al-Alim Syekh Husin Masyad, Syekh Muhammad Yasin Fadang. Ini ada cerita Sidin lah. Jadi Syekh Yasin ini hendak ziarah ke Kalampayan. Beelang dulu ke Karaton. Beelang ke Karaton kayak guru. Jadi panitia ini bingung. Bila-bila ini waktunya menyempit nih, hendak bulik langsung hendak bulik ke Jakarta lagi. Lawas bener rumah guru. Jadi kada jadi Sidin aku Kalampayan, Datuk Kalampayan ada di sini. Nah itu kalau Datuk Kalampayan sudah ada di Karaton, Mas itu guru Karaton, Mas di Karaton. Nah itu karamat Sidin. Kemudian asik lagi di rumah itu. Ini pesawat ini terlambat ini. Tinggalkan pesawat, ribut lagi panitia. Ada apa-apa aja guru. Sekalinya pesawatnya delay, lambat juga akhirnya. Itu karamat daripada orang nomor 2 tersebut. Kemudian Syekh Ismail Yamani. Nah, guru pertama secara rohani atau mimpi Al-Alim Ali Zunaidi Brau bin Al-Alim Fadil Qadi Haji Muhammad Amin bin Al-Alamah Mufti Haji Jamaluddin bin Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, Al-Alamah Haji Muhammad Sarwani Abdan. Kemudian Al-Alamah Haji Muhammad Sarwani Abdan menyerahkan kepada Kiai Falak. Seterusnya Kiai Falak menyerahkan kepada Al-Alamah Al-Arif Billah Al-Qutub Syekh Muhammad Amin Qutbi. Kemudian beliau menyerahkan kepada Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, yang selanjutnya langsung dipimpin oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ulun ingin sedikit mengisahkan dan keutamaan guru kita Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Pada masa itu datanglah seorang habaib tuha ngaran Sidin Habib Ahmad dari Hadral Maut. Habib Ahmad ini mengislamakan orang lebih daripada 70.000. Nah, pada masa itu Sidin guring tuh di muka di kamar tamu. Nah, lalu Rasulullah, ini Habib Ahmad berkisah, Rasulullah itu datang di dapur baru kayak aku aja Sidin. Berarti ini Sidin yang mulia ini bukan aku, adalah Syekh Zain ini. Habis itu pengajian Sidin keluar. Ini guru sekumpul ini membuka karamat Sidin sudah. Kata Sidin kayak ini, tidak ada seorang wali pun di dunia ini, ingat para Sidin lah, ini para orang wali ini yang akan naik pangkat kecuali datang ke sekumpul. Itu para guru sekumpul tuh disaksi orang ribuan. Kemudian datanglah utusan anak Habib Abdul Qadir Jeddah, 2 kali datang. Nah, waktu garing Habib Abdul Qadir sakit stroke, diperintah oleh Rasulullah tawaf, kata Rasulullah, doakan anakku Zaini di Banjarmasin sakit. Itu karamat Sidin. Kemudian lagi aku hendak berkisah pulang lagi. Sidin hendak berkisah. Ujar Sidin kayak ini,
babuhan nikam nih Jasidin. Nang babuhan nikam nih babuhan kayak kita nih nang muhibin amun matian mungkin aku nang memimpin mulai sekumpul membawa badai pada mahsyar. Nah itu janji sidin tuh itu janji sidin. Kemudian ini ulun mah ambil nih rawinya bukan kayak ulun, kayak guru Wildan Salman. Aku jasin bilang kayak abah guru. Ujar abah guru, orang nama hauli gurunya itu akan diberi Tuhan hubungan. Istilah banyu itu basampuk hubung. Satu, apabila guru itu diberi makrifat, orang-orang nambah hubung itu diberi Tuhan juga makrifat. Bila inya diberi pangkat, diberi juga pangkat. Kayak apakah itu kisahnya? Ada seorang habaib Habib Ahmad dari Hadraul Maut. Sidin melihat di Hadraul Maut itu ada satu cahaya yang sangat terang yang meliputi di atas dunia itu terang, tapi banyak yang mengikuti cahaya itu, bintang-bintang itu. Dicari kemana. Ternyata adanya di Indonesia. Dicari lagi adanya di Sekumpul. Jadi orang-orang nama ikut terang kali atas pipawan. Di sinilah andaknya derajatnya tinggi seberataan. Nah, alhamdulillah itu. Kemudian nirawinya pulang kada kayak ulun dari guru Zuhdi almarhum. Aku Jasidin mbak ilang lawan abahku. Aku bilang lawan abahku Jasidin. Karumah abah guru nih. Ngarasin Muhammad Mat Jasidin. Ini wali pada wali pakai sah. Aku nih mata jar abah guru diberi Tuhan surga. Dan aku akan memasukkan orang-orang yang aku kehendaki. Kayak apa itu guru jar? Al-wali makharikul adat. Wali itu kada bawa kamus, kada da masuk akal pikiran ulun yang menyampalang sedikit lah. Bakisah karamat Al-Imam Ar-Rafi'i. Sidin itu baisi murid. Bila murid sidin itu bahira, tahinya jadi amas. Ujar raja pun kayak ini mah injam pang aku sebulan-bulan kae tuan guru mon sakali bahira pa kilo-kilo ta mas. Ujar tuan guru Imam Rafi pun tuan raja ini kada kawa juapin palihara amun Tuhan kada mahandakinya bahira kada mau jadi amas juga artinya kan. Sudah raja ngarannya kada kawa juapin manahan-nahan ini. Nah, jadi kalau wali itu al-wali makharikul adat, wali itu kada masuk di akal. Kemudian datang seorang wali dari Sumatera, keturunan daripada Syekh Abdul Rahman Siddiq. Jadi masuk ke rumah guru. Nah guru ulun artinya bebadan jadi 7 besusun. Nah guru ulun artinya wali itu bisa juga bahan karamat. Hadang lagi guru aku masuk ke kamar, keluar sidin ruangan nang ada saruangan tuh habis sibak sidin sebukuan. Kali mulai 500 lebih sekali pulang. Meninggal tuh orang datang pulang. Nah guru ulun artinya dipukul-pukulnya gerabakan duit. Nah guru ulun artinya hadang sok masuk ke kamar baya gugur. Ambit guru bekabat-kabat kalah kalau tunggal bijian. Nah taharat sidin nang tadi tunggal bijiannya bahambur sidin kabatnya buk gugur. Nah kalah yang guru tadi itu karamat abah guru itu ambung aja itu nah ambung ke cangkir berputar cangkir itu mengikuti cirt gitu keluar api. Jadi sidin julak akhirnya ini julak kayak kita orang Banjar ini dihutangi orang kita balas katanya. Lalu aku sendiri cilingi julak lah ada wali aku sih kan wali itunya bisa bagayaan juga pada wali. Nah itu jadi karamat berarti bagayaan juga pada wali. Nah ulun sambung lah kisah guru Juhdi tadi. Mat Jasidin aku nih mata Jasidin bila aku hendak melihat Rasulullah tuh aku baca ramin aja. Kenapa garang pian artinya? Karena Rasulullah itu
datang lon aku menyerupai rupaku. Makanya aku bicara amin aja. Itulah kenapa juga jadi bisa kayak itu. Inya sidin ini aku jar guru sekumpul membawa murid-muridku, membawa orang na umpat lawan aku, menyampaikan mereka itu kepada Allah Subhanahu wa taala lewat jalan salawat. Atau kata nang terbagus sedikit lewat Nur Muhammad. Nah kayak itu tuh. Ini ada hadis. Tapi orang muhakkikin menafsirkan kayak ini. Kun ma'allah. Wala takun ma'allah kun ma'aman ma'allah. Yusilu ilaika ilallah. Kata Rasulullah, jadilah engkau beserta Allah. Kalau kalian kada bisa beserta Allah, jadilah orang yang beserta Allah. Niscaya mereka menyampaikan engkau kepada Allah. Jadi orang yang paling parak lawan Allah adalah nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi guru itu sidin itu umpat di nur Nabi sallallahu alaihi wasallam itu. Kemudian salah satu daripada karamat guru sekumpul pernah diundang oleh masyarakat dua kampung. Jadi diundang dua kampung. Tapa imbay bahasa kita mengundang. Nang di sini mengadakan maulid, nang kampung sebelah juga mengadakan maulid. Lalu waktunya juga sama. Jadi kadang kampung sebelah pakai sah. Tadi malam artinya guru ada di kampung kami. Ujar saikong pulang. Tadi malam juga guru ada di kampung kami. Nah itu salah satu karamat beliau. Kemudian dan ada dalam usia kurang daripada 14 tahun. Atau tepatnya masih duduk di kelas 1 sanawi. Beliau telah dibukakan Allah Subhanahu wa taala futuh tatkala membaca tafsir wa kanallahu sami'an basira. Al-alim Arabil Syekh Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani sejak kecil hidup di tengah-tengah keluarga yang saleh dan dalam didikan kedua orang tua serta bimbingan pamanda al-alim al-alamah Arif Billah Syekh Haji Saman Mulia yang betul-betul sangat tertanam dan terhunjam dalam lubuk hati beliau sehingga sifat mulia, sifat sabar, ridha, kitmal masaib, menyembunyikan kesusahan, kasih sayang dan tidak pemarah dan pemurah sudah tertanam dan tumbuh subur di jiwa beliau. Ada beberapa sejarah yang sidin ceritakan. Aku tuh pernah jadi kedatangan tamu, tiba-tiba tamu itu datang langsung menyuduk lawan aku, lalu inya tak duduk. Jadi jabuhannya di bawah di karaton, awas bila keluar ramuk ikam. Sudah berpikirnya ramuk ikam jadi. Tapi mbah keluar apa aja guru, ini jaminanku. Artinya kada boleh diganggu-ganggu. Ini orang anak membunuh aku tadi, kada boleh diganggu-ganggu karena ini jaminanku. Itulah pemaafnya guru kita Zaini bin Abdul Ghani itu. Salah satunya. Kemudian sidin berkisah lagi. Aku nih sidin waktu sekolah itu ujiannya. Isuk ujian ini soalnya, ini jawabannya malam tuh sudah diberitahu Allah Subhanahu wa taala. Ini soalnya, ini jawabannya. Di antara kawanku tuh di sini ada menak-menakan nyehiri. Nang ini siapa ngarannya? Sambet aja sidin. Bulikannya aku dipukulinya aja sidin. Mbah itu aku garing tutupi wan tapi. Mbah itu nini ku sih membuka kenapapun ikam kenapapun berbiru-biru. Pernah aja tuh. Jadi biar parak pian orang munafik tuh ada aja. Diam di sekumpul tuh hendak membunuh apa guru tuh.
diupahkannya ka Dayak. Waktu itu ulun hidup ada orang sakumpul tuh pakai senulun, aku datangi sidin Dayakna tuh desa bujuran, mau upahkan si Ano bin si Anon itu mau upahkan orang sakumpul. Itu adalah salah satunya dari karamat Abah Guru tadi. Kemudian ulun ambil dari riwayat yang bukan dari ulun sendiri mendengar. Ujar sidin, aku itu sidin diberi wewenang untuk mengangkat seorang wali. Kayak apa aja kelakuan orang itu pun aku mengangkat jadi. Itu karamat sidin itu. Nah, makanya tapi sebuting kalau mengadakan haul tadi menurut riwayat dari Guru Wildan itu akan bersambung dengan guru nang di hauli tadi. Tapi untuk mendapat pangkat kada bisa kada kasakumpul. Itu sudah perbicaraan balik itu. Tidak ada seorang aulia pun di dunia ini kecuali kasakumpul sih mau naik pangkatnya. Itu perkataan beliau. Nah kemudian ini sudah ada bersambung lagi kisahnya. Ada pulang salah satu daripada karamat sidin yang sangat besar adalah aku nih sidin amun sudah mati kena ada lagi dibebani oleh batang tubuhku babuhan ikam hendak menolong minta tolong melawan aku lebih ringan menolong ikam daripada aku selagi hidup ini. Kemudian itu aja yang ulun sampaikan, mudah-mudahan nakib ini bermanfaat kepada kita sekalian dan mudah Allah Subhanahu wa taala memberikan hubungan antara guru kita dengan adanya haul ini, dengan ada hubungan yang akan mempererat kita di akhirat kelak. Salah dan hilaf wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.